محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Хирияб хергедели жамагӀат, гьаниб гӀемерисел чӀахӀиял чи нижеда лъалел ругин абизе бейла, дова нахъа вахчун ГӀабдулгӀазиз МухӀаммадги ву, гьанив Рашадги вуго. Гьеб мехалъ цере гьесинани заманаялъ чанги эменгун цадахъ гьанире кколаан. Нижеда рекӀеда соларо, гьаниб аскӀоб букӀана Хьаргабиса ТӀалхӀати рахӀимагьуллагьасул рукъ. Ниж досухъе щвараб заманаялъ дов нижеда цо цӀурул чи гӀадин ватана. Рахь-хъахӀаб къаркъалаги гьаналъан бихь хьвадулеб гьечӀебищин кколаан гъосул. Гьеб ниж школалда цӀалулел нижги гьитӀинаб заман. АскӀоблъун сагӀатги бугоан асул, гьалъила дир лъимал ракӀ хӀалтӀизе кумек гьабулин абун. Ва гьаб бакӀги нилъеда лъала доб заманаялъ кколо букӀараб бакӀ буго. Нижер КӀикӀуниб цинги машгит биххун букӀана. Ва гьаниб кколо букӀана чанги 1, 2 маялъ гьаб бакӀалда концертал рукӀулаан, гьебги лъаларев чи районалда гьечӀо. Нужеца халабе гьанже, кинабго гьаб Аллагьас нилъехъе кьуна, кинабха нилъеца шукру гьабизе ккелеб? Жакъа нилъеца гьеб шукру гьабулеб бугищ гьечӀищин абунани, нусилъа цоцин бати гьеб щакаб жо буго. ЦохӀо машгиталде вачӀунги гӀоларо, хӀарамаб, хӀалалаб, Аллагьасукьа хӀинкъи хӀинкъунгутӀи кинабго халабизе ккеларищ дин абураб заманаялъ? Дин цо жо гурелъидал бугеб, дин ккола чанго азарго жо чияс 24 сагӀаталъ къуйиде жаниб гьабизе кколеб. Загьириял лугби жинца Аллагьас бихьизабухъечӀе, батӀиналда жинца напс квегъи гьеб ккола кутакалдасан захӀматабищ. Жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда рукьи нилъеда гьоркьоб лъугьине кканани, нилъеда Аллагьасул аят бичӀчӀизе ккола. Цебе щай рукьи букӀараб доб коммунистал заманаялъ? Чанги ниж гьанире кколаан, ГӀабдулхаликъ МухӀаммад абун вукӀана лъикӀав мурид, Аллагь жиндир хӀаланчал макьулъ батаги, ХӀумайд Афандиясулго вукӀарав муридги кколаан гъо. Ва гьединанго ШагӀбан Дибир абун вукӀана, цоги-цоги чӀахӀи-чӀахӀиял цинги муридзаби рукӀана гьаб росулъ. Доб заманаялъ бикьа къотӀизе жо букӀичӀо. Бугавулги Москваялъ толаан, машгитги букӀичӀо, мадрасаги букӀичӀо, щибго жо къотӀизе букӀичӀо. АсхӀабзабазул заманаялъги щай асхӀабзабазда гьоркьоб рукьи букӀараб? Щай хадубехун хулафаазул заманаялъ рукьи далъараб? АсхӀабзабазул заманаялъги бикьизе жо букӀичӀо. Заводал рукӀичӀо, фабрикаби рукӀичӀо, колхозал рукӀичӀо, совхозал рукӀичӀо, цохӀо гъазават. Гьужумалъ улев нахъа лъималги тун, иманалъ керенги цӀун, ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь. Щиб доз бикьилеб? Дозул бикьизе жо букӀичӀо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев, сапаралъ улев сахӀабияс мина мадугьаласе кьун толанила, хъушал рукӀуланила, нахъвуссидал жинца цоги гьабиларищин абун. Жакъа нилъер гӀемер бикьизе жо буго. Мина бусани бикьун хӀал кӀоларо, наслаби рагъула. Хур-ах бусанани наслаби рагъула, цо эбелалъ гьарурал тӀанчӀи. Гьелъ нилъеда лъазе ккола Къуръаналъул аят, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Инналлазина аману», хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал, кӀалалъ гури бугеб, гӀамалалъ цинги бусурбанчиго вугев шавкараб куцалъ, «ва гӀамилуссалихӀати», лъикӀал гӀамалалги гьарурал, щай абураб, «Инналлазина амануялда» хадув «ва гӀамилуссалихӀати». Аманту биллагь, нилъ гӀадин чӀечӀого рукӀиз, «ва гӀамилуссалихӀати». Щиб гьабизе бугеб? «СаяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда». Аллагьас гьезда рукьи гьабизе бугел. Щай нилъ жакъа риххарал, суал? Щай гурелъидал дов компартиялъул колхоз-совхозги нилъехъе щведал русаби рикьана гури жалго, жалго русабицин рикьана. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо, дин цебе гьабизе ккола, диналъул вацал. Аллагьас гурого нилъеда гьоркьоб рукьи гьабуларо. ЧӀа цо дие гьав вукьизе. Гьединаб нужеда аптекалда дару батани? БукӀараб нилъеца бечедал чагӀазул лъимал ратӀалъулеб мах аптекалигун дару бусилан авлав ю абун хъварав ва рукьи цоце. Нужеда жеги гьединаб дару батани? Кидаго батула рукьи Аллагьас гьабулеб жо. Киналго нилъ Аллагьасда вуссараб заманалъ, гӀубудият лагълъи нилъеца загьир гьабураб заманалъ, амма инсан дуниялалъ чӀухӀулищ чӀухӀула. ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу ИхӀялда хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс цо гьайбатаб чудаги рекӀун улаго чӀухӀи реханила асул рекӀелъ. ГӀодовеги вилълъун ас чуду рачӀ къотӀанил. Гьанже рачӀ къотӀараб чуда рекӀарав амир кинавха вукӀин? Жакъа нилъ самолетазда ружанхъулеб махалъ нилъер напс кибде букӀина, 14 векалъ нахги рачӀун. Нилъее къварагӀму нилъ лъазе, ман нахӀну, нилъ щал нилъ. Нилъ руго компартиялъ гӀезабурал, клубахъ концертазда рукӀарал, гьел чи, цинги нилъеда нилъерго макъам лъазе ккола, щал нилъ абун. Нилъее къварагӀму, диналъул вацал, дин кквезе, кӀалалъ гуро аманту биллагьи ва гӀамилу ссалихӀати хадуб гьабидал, саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда, Аллагьас нилъеда рокьи гьабизаб. Гьалила хал, чӀахӀиял диналъул вацал. Гьаза цебе букӀараб рокьи, жакъа киналго нилъ данде къаниги гьечӀин абила дица. Киналго данде къанигих. Хьаргабиса гьанире улан чи хваниги зигара базе, гьаниса дуре рачӀулан чи хваниги зигара базе, дорила дол чӀахӀиял муридзаби цӀехе дозда. БукӀана гуро, Рашад? БукӀана, гьеб хӀакъ. Щеха жакъа букӀулареб? Лъунца нилъ гьукъун вугел? ГӀарац, кӀудулъи, бетӀерлъи, хъулухъ, гьаниб малакь берхьиз ккола, гьеб махалъ рукӀун нилъ бихьинал. ТӀад добги лъун, аманту биллагьи абун, тӀад бетӀерлъи кӀудулъиги лъун, цинги рачӀа дунги мунги, диналъул вац, вукӀизе, гьав вакъарав диналъул вац гьав вацӀарасда вихьулев гьечӀо, гьединаб нужеда вацлъи бихьани, кидаго гьедин вацлъи букӀизе гьечӀо. Нилъее къварагӀму мунафикълъиялдаса хӀакъикъияб бусурбанчиясул даража лахъизе. Нилъее жакъа рихизе ккола цоцазда берцин рихьизе рицулел харбал. 7 сон Сириялда ниж бараб заманаялъ нижер бищун ракӀ торулеб жо букӀана, камера рачӀчӀизабидал цоцазда къвалалги ран къочардулел гӀарабазул бутӀрул. РакӀ букӀизе ккола. РакӀ! РакӀ Аллагьасде буссизе ккола. Дуниял гьитӀинаблъун бихьизе ккола. Аллагьас щавлу кинабго базе хӀадуризе ккола. Щвара-щвара нахъ дица дидаго ад бахулеб бугони, дун гӀадамазе вукьилищ? Тухум кьибилалъе дун вукьилищ? Гьел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тагьабу, тахӀаббу, нужеца сегъат кье, нужеца рукьилеб бугури хъван. Катигицин мукьула нилъеца хинкӀ рехулев чи. Нилъее къварагӀму нилъеда рукьи гьабизе, диналъул вацал, рукьи, гьеб рукьи нилъер букӀула дин кквеялдалъун. КӀалалъ гуро, кӀал нилъее гӀела гаргадараб. 70 суна коммунистазул кӀал гаргадана, пролетарий всех стран соединять, соединять гьарунго лъугьинчӀо дальше, хӀакъикъат гьечӀолъиялъ. Нилъее къварагӀму хӀакъикъаталде рачӀизе, нилъеда тӀад гӀемераб балагьал руго рачӀин ругел. Нилъеда ккезе рекъоларо цохӀо тӀарикъат, тӀарикъат гьабун дун чӀун, щибго хӀалтӀи гьабичӀо дир хуриб чӀахӀ бижуларебин абун. Бижулеб бугури чӀахӀ. КӀалъарас бицана жакъа жодор бугеб ахӀвал-хӀал. Щай гъоде ккараб гъоб? Щай гурелъидал регун вукӀун жиндир заманалъ хӀалтӀи гьабичӀого. Жиндир заманалъ мадрасабиги гьаруни жиндир бакӀалда, жиндир заманалъ лъайги кьунани, гӀадамазда жаниб гӀелмуги лъайги лъунани, букьарас вачӀун кӀицӀукӀиго анлъу буго абу гъо ккуккили? Кидавцин ккуккуларо. Лъай кьезе ккола молодёжалда жанибе. ЦохӀо мавлид моцӀалъги рачӀана букьараб русабалъе. Яги рузман къо цохӀо вагӀзаги гьабун тана, я школаби рукӀа, я цоги-цоги халкъалда гьоркьоб хӀалтӀиги гьабичӀого, нилъеда русаби нухде рачун бажарилищ, вац? Бажаруларо, дир буго кӀиго лъимер. Гьеб кӀиго лъимер дица анкьида жаниб цо нуха вагӀзаги гьабун танани, гьеб кӀиго лъимер дихъа нухда бачун бажаруларо, нуца тухум бачулеб гьедин нухда? Бачулебищ, вац? Кидавцин бачуларо, бачизе кӀоларо, гьединан бачулел жамагӀаталги рукӀуларо. Амма коммунистаз малъа нилъеда кин хӀалтӀизе кколел. Нилъеда яхӀ букӀа, нилъеда бихьилан дол хӀалтӀараб куц. Идеология нилъерлъи, амма хӀалтӀараб куц дозул бусе. Балаядаз октябрёнокал, пионерал, комсомолал, партийный высший, кинаб доз тӀаде гьиммат кьураб 73 суналда жаниб, дозда кӀвана бусурбабазул наслаб ахӀдезаризе, чӀаго вуго, чӀаго вуго, амма кӀвана гур гьабизе. Нилъеца щиб кьулеб буго гьиммат? Нилъер ругищ октябрёнокал исламский? Нилъер ругищ пионерал? Кир ругел нилъер исламский пионерал? Кир ругел? Рихьизари вахъаде. Кир ругел нилъер коммунистал исламалъул? ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадил рагӀи буго, къуддиса сирругьу, цевегӀанго кӀудияв мурид гьал чӀахӀиязда лъала ГӀабду Басир абун вукӀана нижер русулъ. ЛъикӀав мурид. Дос нижер цӀалулан хатмуялда, дунги гьитӀинав чи цӀалулан ГьуцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадил хъварал тетрадал. Дос дуба хъвалеб букӀана доб заманиялъго, коммунистал заманиялъго, коммунизм абулеб жо гьеб кколила, киналниги чи махӀшаралда тӀадеги рахъун, лъикӀал квешалги батӀа гьарун, лъикӀал улеб рукъ кинабго жо жаниб бугеб рукъ гурищха? Я хӀалтӀизе кколаро, кинабго жаниб бугеб, берцинаб жо гьечӀеб, рай. Амма дуниялалъул рукъу коммунизм букӀуларилан хъвалев ан дос. Дуниялалъул рукъу коммунизм букӀуларин абун. Гьари буго, диналъул вацал, нуца нужер-нужер наслабал тӀаде кӀвар кье. Нилъеда лъазе ккола дов коммунистал заманиялъ дин гьукъиялда цадахъ къватӀисан жанисан бачӀулел утечкабиги гьукъулел рукӀана. Жакъа къоялъ дин биччаялда цадахъ къватӀисанги кисанго бачӀине буго чороклъи. Нилъедаго жанибги буго миллион чороклъиха кӀанцӀулеб. Ще? Щайгурелъидал мунагьал нилъеца гьабураб гьеб ккола нилъеда тӀаде цогидал тӀамиялъе сабаб. إذا عصاني من يعرفني أسلط عليه من لا يعرفني. Имам Шамилида абунагури Жамалудин Мукъияс. Абунагури, кӀиго соналдаса мун асирлъуде ккезе вугила. 25 сонал рагъги абун, ще, цӀехол васасда, дур бакӀ-бакӀалда ругел чагӀаз зулмаби гьарун, Аллагьас дозул ахӀи, Аллагьас къабул гьабунил. Жакъа нилъер больницабахъ зулмаби гьаруларили? Бищунго дугӀа къабулав чи ккола койкалда вегарав чи, ракӀ бекарав чи. Операция гьабизе гӀарац гьечӀого вегун цуяв вугъван нилъер МухӀаммадги вачӀун цӀамахъулев васухъ гӀарац, гъов чияс кверал цере ккунани, нилъги гӀамлъизе гьечӀири балагьалъукь. Ругия гьечӀили? Ругури. Нилъеца жакъа гӀаммаб халкъ чахъабилъун гьаризеги гьарун, къиммат гьечӀелъун гьаризеги гьарун, Россиялда вугев гӀурусас хӀурмат цӀикӀкӀун абулеб буго нилъер, нилъерго бусурбанчияс бусурбанчиясдасаги. Нижехъе интернеталдасан хъван вачӀана Москвалда вугев тухтерас, дуба диссертация защищать гьабулев вугев. Неца гъосда абулеб буго, верехъа мун аниве щведал, а нилъеразда релълъизе вукӀугейин абун. Гъос абулеб буго, бусурбанал рукӀи гурунанила, гьундиб исламалъул щибго гьечӀила. ХӀакъикъаталда капурзабазулъ рахӀму цӀикӀкӀараб бугила нилъерасаги. Гьедин вукӀайила нилъеда гьамугеб. Цинги нилъелъ кутака вацлъи букӀизе буго. Машааллагь! Киб бугеб: «إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا». Мусада нахъе щиб рехилеб? Гъов щив гъов кколев Дагъистаналда вугев тухтер? Я дир гӀагарав, я нужер цуязул гӀагарав. Вугури гъов! Вугури гъов! Дова Москвадаса вачӀар Иван гъов ватаниги цо ватул. Эсулъго рахӀму цӀикӀкӀараги батул. Нилъее къварал диналъул вацал, нилъеца диналдасан пайда босизе, щегурелъидал кӀиабизеги нилъеда гӀаде балагь тӀамун цоги балагьалъукье нилъ ккечӀого рукӀизе, амма тарихалъ гӀемерал балагьал рачӀана. 17-абилеб сон репрессия, нужеда гӀемерисезда лъала Хвартикуниса МухӀаммад Халил абун чи. МухӀаммад Халил МухӀаммадил эмен кколаго, гъос нижеда абуна, Хвартикуни ниж цӀалулел заманиялъ АхӀмад ХӀайсу МухӀаммадихъ гъогун кваналев вугев заманиялъ, дуде ккугейила дир вас 17-абилеб соналъ, дол коммунистал гӀададейин Аллагьас тӀаде тӀамурал абун, жив цо пулан русул цӀар рехсулев гьечӀо, щай цӀар рехсезе гьанже бегьулев гьечӀо. Жив пулана русулъ вугев заманалъ, живила мутагӀиллъун вуго чиясул накалдаса тӀажу багьун букӀанила, цӀуку къедабулел русуги букӀанила гьез жиндие цӀуку кьечӀила накалда лъез. Цинги нужее щив тӀаде тӀамизе вукӀарав? Жабай малаики, малаикзабиги рачӀизе? Цинги гьабуна зулму хадур рачӀарал коммунистаз, Аллагьас дозда тӀаде 41-абилеб сон Гитлер тӀамуна. Ва Гитлерил амруги Аллагьас хисизабуна, досги зулмаби гьарун. Цинги, я Аллагь, ниж хвасар гьаре абун ахӀдулел нилъехъе кьуна машгитал регьун, чан чи нилъер какде вачӀунищ рихьизе вукӀис? Гьединищ дин гьабулеб? Уйла? Гьединищ дин гьабулеб? Дин гьабизе ккуни цоцае рукьискан. Дин! Дуниялалъ гьавни цоцаца чӀвала. Хъулухъ сабаблъун цоцаца чӀвала. КӀудулъи сабаблъун цоцаца чӀвала. ГӀарцуялъул цоцаца чӀвала. Чан Дагъистаналда чӀвалареб нилъер наслаби? Жакъаги нилъго нилъецаго чӀвалел ругел. Жакъагиха. Гьединищ рукӀизе Аллагьас нилъее дин биччан бугеб? Уйш вас? Гьедин вукӀанищ нилъеда амугеб? ЦӀакъ вухила имам Шамил, кутакаласа нилъер хӀалбихьун. Дос абила, гьелъейищха жив вагъун вукӀарав ахӀуго хӀалда гьадин абун. Диего ракӀун тулесан ккола, дун бухьихъа дова гьаниса вачӀун, ма ахӀуго хӀала гъоркь гъоркь хъван батула. Патя, я тебя люблю, я магайин абун. Лъил наслу, нилъер наслаби, магая патя юкьулев, ахӀуго хӀалда гъоркье хъвадулев бучӀаралъ. Гьеб буго жакъа нилъер ахӀвал-хӀал. ГӀалимзаби хӀалтӀизе ккола, гӀалимзаби! Кьижун вукӀуге ва цохӀо мавлид мусвезан, дида вагъун абун гӀайибги гьабула, амма бугеб жо бичичӀо дие чӀезе кӀоларо. Лъалида жану цо нуха диги кьабун къаркъала гангрен ккечӀого букӀулищ, вац? БукӀулия букӀулари? Нилъеда лъала почкаялъул хӀалтӀи гьабизе, анкьидаса анкьиде кӀиго нуха чи ине кколелъи гъуве. Ще, гьагъаб аппарат почка хӀалтӀичӀев чиясул аппарат лъечӀунани чиясда чи хулевлъи. Исламияб дин малъизе къварагӀун буго, вацал. Кьижуге, гӀалимзаби, кьижуге, тӀаде балагь бачӀине буго, бачӀани, бачӀизеги бачӀана гъоб. Лъида ккелебан, сунцерекъа дура рукӀарал чи жакъа гьанире щвелилан, нецц гьеб щуго анкьлъу сунат цебе абуна. КантӀизеги гьаруна, нилъеда тӀаде балагь бачӀизе буго анкьлъу суналъ ниж дура рукӀи халабун. Дол нилъер наслаби ккола дол. Нилъеца хӀалтӀи гьабизе ккола дол чи кӀванагӀан лъикӀаб рахъалде цӀазе. Нилъеца хӀалтӀи гьабизе ккола кӀванагӀан дол чи рекедизе. Кинавго чи дуехун тункунги дол тӀуваларо, нилъер наслабилъа дол ругел. Сагъ гьавизе кӀолел рачӀа сагъ гьавизе. РачӀа хӀалтӀи гьабизе. Гьабизе кколаха, вацал. Октябрьян комсомолал, партийный, кье дие, бихьизабе дие. Гьеб маха букӀула нилъеда гьоркьоб рукьи. Рукьи, дин. Гьел гьари буго жакъасеб къуялъ, нилъеда гьоркьоб дин бугеб махалъ рукьи букӀизе буго. Гьебила цере рукӀарал муридзаби, дунги гьазда гьоркьов гӀарав чи вуго. Гьаб букӀичӀо нижеда гьоркьоб ракӀ. Чанги сардалги ручӀулан хьаргаби, мажлисал гьарун абун гьазие лъала. Цадахъ кваназе кколан, цадахъ цоцахъеги улан, ще бикьизе къутӀизе жо букӀичӀо. БетӀерлъиги гӀарацги. Гьаб кӀиго жо бу нилъеда тӀад гьирлъураб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, уммат кантӀизабурабги буго, жив нужеда ширкалда хӀинкъуларила. Жив хӀинкъула нужее Аллагь дуниялги рагьун нужеца дуниялалъул къец баялдаса. Гьас досаса кӀудияб мина гьабуна, дос асдаса кӀудияб мина гьабуна, гьас досуласа лъикӀаб рекӀулеб жо бусана, дос асуласа лъикӀаб бусана, асул чӀужа дублёнка ретӀана, дос пуланаб лъуна, гьав чияс гьав лъуна, дов чияс пуланаб ретӀана. Гьа, машаллагь. Гьединаб соревнованиеги гьабун, машаллагь, айна Аллагь, Аллагь кив вугев? Кив вуго Аллагь? Гьеб бакӀалда гьоркьов Аллагь вукӀулар. АсхӀабзабаз абулеб жо, додаса Аллагь разилъаял, захӀмалъи жодоца хӀехьанил, амма гӀатӀилъи хӀехьезе кӀвечӀила. Сайгид ХӀусайнил бетӀерлъица къутӀараб жалго асхӀабзабазул наслабаз, жугьутӀав вачӀичӀо дуваса дов къутӀизе. Щиб абун? Фуланав тӀад вугев хӀакимас жиндие кӀудулъи бетӀерлъи кьулеб букӀун гурищ бугеб? Тарих цӀализе ккола. Мех-меха нилъ нилъехъго балагьизе ккола. Цинги Аллагьасе абун дин гьабизе ккола. Хъулухъ щванани дин гьабун гьабичӀони нахъа рукъ вахчун вукӀунищ дин гьабулев чияс уйищ вас? Какги бачӀо тезуб хидматан. Дин ккола кинасго аманат, кинасго тӀаде бусизе кколеб. Жакъа русул пуланаб чороклъи бугунани унтуларо бусурманчи муъминчи кколевищ? Пуланаб русул захӀмалъи къварилъи бугунани ракӀ унтуларо чи бусурманчи кколевищ? Ал-Имаму ШагӀранияс хъвалев вуго: «Ман лам ягьтам би умурил муслимина, фалайса мингьум». Ал-Анвару Къусиялъул ахиралда хадубги хъвалев гъавс абуларила чиясда, халкъи захӀмалъи къварилъиялда букӀун, жинца жиндиего рахӀат ккей босулев чиясда гъавс абуларил. Гъавс кваналарила халкъ бакъун бугеб заманалъ. Гъавс кьижуларила халкъ бакъун бугеб заманалъ. Гъавсасул вазифа иш гьеб бугила. Жакъа нилъер мадугьалихъ вакъарав диналъул вац вугеб маха гьав гӀурцӀарасда дов вихьули? Вихьула кида? БукӀовлъун вахъараб маха. Яги цо динияв имам вахъараб маха. Гьеб маха дос тӀад медалалги погоналги лъуна. Гьединищ гӀибадат гьабули? Гьеб жо гӀибадат гуро, вац, гьеб ккола лагълъи. Лагълъи буго гьеб. Аллагьасе абун гьабизе ккола гӀибадат. Хъулухъалда вахараб маха чи вихьана, вахичӀеб маха вихьичӀо. Неца цо диналъул вацасда абуралда релълъун, тӀарикъаталъул устарасда абидал тӀадкъай жо бугебищин абун жинцаго бицун ан гъосдие хадубехун, жиндида гъос бицани жакъа жиндие гъос щейин къварагӀун бугеб. Жив цӀалулев заманиялъ ресукъ вугев замана жиндихъ балагьулев чи щвечӀин жиндие, жакъа жиндие гьавул машгит базе хӀадурав вугин, Москвада унтӀун жиндие гъос щейин къварагӀун бугеб. Неца ва муридасда абуна, устарасда цӀехедал тӀадкъай жо бугебищин абун, щибха устарас тӀадкъалеб, пенсияги бугони, лъималги тӀуран ругони тӀадкъай жо букӀине? Неца илабуна, гъол мутагӀилзабазда цӀехин жинати къватӀир ругел тӀадкъай жо бугебищин абун. Цуяс бачӀина къватӀибе хъизамалъул хьитал хун вуго. Цуяс къватӀибе цӀам бахъила, валлагь, холодильник хун вуго. Квен хунеб буго. Цуяс къватӀибе цӀам бачӀила, пич хадир рукъуб гьечӀеб. Цуяс къватӀибе цӀам бачӀила, хъизан гьабизе кӀоларого вуго дун кумек гьабейилан абун. Гъозда цӀехе. Гури, дин къварагӀун бугин уже? Ихлас къварагӀун бугин уже? Кири къварагӀун бугин уже? Кири бу хӀажат ккун гьабулеб жо. Вакъарасе кьолеб жо бу садакъа. ХӀажатасда чӀвалеб жо бу квер. Нилъ ругьунлъун вуго, цо чи хӀаким вахъизегӀан дов вихьуларо, хӀакимлъун вахъараб махалъ гьаг гьавула дов. Гури вугеб? Нилъецаго нилъго хвезарул. Ще, нилъеда рамка цӀунизе лъачӀого. Аллагьас нилъее тавфикъ кьего, вас дун гьаракь бухун кӀалъан гӀайиб гьабуге, нижер мурад расгицин гьечӀо, цоги мурад хьул буго гьадаб цеве букӀа рукьи нилъелъ букӀин. Гьеб буго вас нилъее тӀокӀа нилъее къварагӀ жо, дир бикьи жо гьечӀо. Дир щегеделигун бикьи жо гьечӀо, вас тун жедер ункъусуй къалъ палан буго вац, букьарав чи вачӀа дуве хунукъ икьун кьела вас. Гьел асхӀабзабазда кӀвараб маха полностью мина кьезе, бащдаб къотӀун кьезе, цо рукъужан тезе гӀайдие кӀвес ккеларищ вац? Ккеларищ вас кӀвезе? Гьедин кӀоларо дун нужеца вахъун пайда букӀине? Цинги гьеб буго нилъее къварагӀараб жо вас, дир нужергун къутӀи жо гьечӀолъа нужед. Нужергун дир бикьи жо гьечӀо щибицин. БукӀизеги гьечӀо гьеб кидавцин. Дир име, дир эменги нужеда лъалан ккегеделда, эсдаги, эсуги бикьизе къутӀи жо букӀичӀо. Эсги дихъе гьебго жо кьуна, дов вакъун хвечӀев киниги анлъго лъималги кӀиго лъималги дунги вакъуца холар нужеда ракӀчӀунлъай. «Ва ма мин даббатин фил арди илла гӀалаллагьи ризкъугьа», ракьалда тӀад хьвадулев цониги жо гьечӀила, булъун букӀа, гьве букӀа, капурчи вукӀа. Чи бусурбанчи абизегӀан Аллагь жижбалъ ризкъи кьун гурго. Капурзаби хьихьулев Аллагьас. Цо къоялъ гьаги, алхӀамдулиллагь абулел нилъги ракъун телалилан хьул буго, къечун телалилан хьул буго. Гьеб буго, дир вацал, нижер нужеца къварагӀараб жо. Хьул буго нилъ добго диналдеги, добго рукьудеги руссизе, нилъги гьечӀого рукӀизе дуниялалъул цӀани гӀадин риххун улев рехъадул мисалалда. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.